Ndabivuze nako bamuhaye $100. Urusaku none si ibintu ntibabitangiye ku mugaragaro. Mugaragaro. Enveloppe bayitanze ku mugaragaro. Nanje rero sindakabati, nje simbika, njewe nasanze musandorari inote nshasha. Arashavuye wayo ko ashavuye muramuvuga ibintu. Vuga cyangwa hari abantu ufise amadeni ushaka ko batakwi Umutipe. Kijezi nikikukosa moyoni nakosa amani. Kazeka baba. Bose bavyemeze fata ukuboko. Yes, hello everybody. Mumeze neza aho muri hose, nibaze ko muri fresh nkubona ndahagatiwe Elma Love mwarimu. I'm good. Ku buryo rwanjye ndafise cyiza, iruhande rwanjye ndafise umwana mwiza akeye, bamwita Jaja. Hariya naho ndafise umuraperi mwiza ari asanzwe abikora neza. Ariko nyuma y'ivyo byose ndi kumwe na Rukundo TV muri rusangi, nibo turi kumwe ko bafise impano zitandukanye. So navuze ati reka ndabegere tuganire bibiri canke bitatu, batubwire aho bikorwa biriko biragenda ndetse n'ingene yakigwa rya filime yabo ryagenze gushika uno munsi. Kamaze ndamutse kwanza, acha nisalimie dume kwanza. Chiza fresh. Ya fresh maniga, umeze neza? Meze neza kweli, nawe? Ya ni umeze neza, ni vyiza cyane, natwe turashima Imana kabisa. Chiza fresh rero zimekuwa nyingi yana muri Rukundo TV bose batangiye irare z'ubumeshera imishatsi ndake. Ya nta byinshi novuga, gusa ibintu birikora bikibona, ibintu bikagenda fresh. Birikora bikibona. Byikora vyibona gute? Ahubwo birikora ama tukabibona. Ah, birikora bikibona. Ego Jaja, uri bon? Ndi bon. Umva kaju kiwe rero. Oui, ndi bon. Na uri fresh kabisa, mzuka mzuka. Sha ndashima Imana nyene uko biri kose. Umuntu no munsi je higana ni mina woye tunacana hapa. Nta kibazo na kimwe, je ndahari. Dodo, gute na? Ni sawa. Bien. Ego ndaho. Sasa niombe kapela au tufanye? Ah. Artiste natinya tunaenda. Gira ngaha nyine pana kapera y'uruhande. Ariko bacane mani, sinabonye nzi gutamba. Urazi kurapura? Kurapura sivyo, ariko ndasaba none. Oya. Kadogo tu Oya. tuende. Wewe ntubona ko ngwaye? Mimi natani washe moto, niache niwashe, niache niwashe. Mwajya kura mukabona ndazimiriye ngaha, burya ndumva ikizunguzungu. Urashonje? Ndagwaye. Orohana. Ogwaye? Nakamye amaraso. Canke kuna kakitu kidogo? Wasanga. Bakunzi ba Ndati, mwumvise ah. Tubwize ukuri, iyo makuru batanguye kuva ibizunguzungu sinzi ngo intege zaheze mbe peut-être abafise imbanyi ntiduce hirya no hino turakuze, tubwize ukuri. Nukubera amaso. Amaso nene wambaye amarori. Umuti waheze, nyagugenda bashiremo uwundi. Ngana ubona ko ndimo ndakanura yoroshe. Ego nkuko bisanzwe nako ndabaramutsa nongera ndabaza ngene bamerewe kugira ngo tutangure gano twese turi mu mpwemu, turi fresh, dufise imizuka imeze fresh. So Chiza, reka mere kuri wewe. Ubushize sinarose sinagize ibaho kugira ngo tuganire umunsi twari kuri lancement officiel ya film, ariko no munsi ndakuronse. Kugira munsi warankwefye sana, shaka kumenya kwanza ikintu ca mbere, muri envelope harimo ibifaranga bingana gute? Muri envelope cyane ukuri je sindakabati ndayivuga, hari amafaranga ayo ayo. Ayo angahe none, 10,000? Ayo o. Aya ayo o. Je sindakabati ndabivuga. Oya none ayo nangahe? Yavugiye gari abantu batazi kuyaharura, ubwize ngo ayo ngo ayo. Yari menshi sindayibuka kweli. Yari menshi. Polisi ko yari menshi. Cyangwa ne mwaragiye muri do babateyana wapi kweli boss nire tu. Dodo tubwire ntomba kabati. Je sindakabati, murabizi ko nje mvuga. Je ndudurirako muri enveloppe mana yanje nasanzemo $100. Jojo nawe wasanze $100. Je navyo mvuze gusa, ariko nawe ukibibona ko inyuma y'iryo rubanza ibintu byinshi ko byaciye bitagata. Mugabo nivyo na yana nashize nabonye umutwe yashizeho utuntu kwe yasizeyo utuntu nuko nyine mzee wakazi. Oya vraiment imishatsi irasize. Oya aya n'amafaranga. None sayi nene nuko za $100 baguhaye. Mugana uri umunyarusaka, abantu bose baca bamenya ko baduhaye amafaranga. None si ndabivuze nako babamuhaye $100. Urusaku none si ibintu ntibabitangiye ku mugaragaro. Envelope bayitanze ku mugaragaro. Nanje rero sindakabati, nje simbika, jewe nasanzemo $100, inote nshasha. Arashavuye wayo ko ashavuye, muramuvuga ibi. Vuga cyangwa hari abantu ufise amadeni ushaka ko batakwi Umutipe usanga ariko aryamyenda yanze kuba amafaranga amafaranga, abantu bazatanga ati nipe sasa. Reka. Ego Jojo Jaja, sinzi ko ari Jamila, sinzi ko ari Jasmine. Ni Jacqueline. Jacqueline, canke Janine kana ye ni Jaja. Ya, je navuze iryo nyene gusa, iryo ndi n'iry'iwawe. Ego, uno munsi muri shooting, sivyo, ya filme shasha, sinzi yari yo, sinzi ko muri shooting yihe, sinzi ko muri shooting season ya Umwobo w'urukundo ni irya. Umwobo w'urukundo ntihera, idahisha siku gani? Iri mu guhera, tuguma tugere kuri finale, yeah. Chiza nta kantu arigera akubwira uvuga ati: "Bana, mimi Chiza leo umenikwaza, umukorofishana," maana najua ni mkorofi kandi ntukawuke. Yasinobesha Ciza, aha tuba turi mu kazi, tuba turi mu kazi, dukora iby'akazi, tuvugana iby'akazi, nta bindi. Tureke tuve mu kazi tuje mu buzima busanzwe. Ndazi ko musanzwe muba muri n'abajama kawaida. Nta kajambo na kamwe arambwira ngo tworogane. Manake wewe ni malaika kwako wewe. Ngira turumvikana. Ngo murajana. Ya mani, ntuzi ko mfise umugore, ariko reka ntuhavuniranye n'umugore mani. None se ego Ciza, tugende neza na neza mu kiganiro nyezina. Uriko urakorera muri Rukundo TV, ariko ufise indi channel isanzwe ikora ibindi bintu, ibikorwa by'iwawe, hakajako ndetse n'indirimbo ziwawe. Bipanze gute kuri iyo channel kugira ngo ukore ibi bikorwa vyawe bijane ku yindi TV, uzi ko ufise contrat kuri TV runaka? Mbo ikintu cya mbere kiriho, iyo TV si y'ubu, imaze umwaka narayuguruje, gusa nta bikorwa nariko ndashirako. Ariko ikintu nibaza gose ni indirimbo, so ni indirimbo kuko ndafise impano yo kuririmba, maze gukora indirimbo 10. Nini wengi mu Rukundo. Mw'izo ndirimbo 10 rero sasa, ntabwo nshobora kuzicarika, niyo mpamvu nategereje kugira cano kugira ngo nshobore kuzishirako. Ego kabisa, nuko. Jaja, nawe nturirimba ko numva aya ariko n'abaririmbyi, umuririmbyi n'umuririmbyi kazi, nawe usanzwe ufise indirimbo niyi? Yo, je sindirimba, ndakina. Gusa. Gusa kuririmba nobishobora, nawe sifise ijwi ribi. Guys, ubu rero ino bararirimba, ino bararirimba, sasa abanitoki ntibancika. Reka tupige akapela sasa twumveze. Chiza kwanza banza duhe kwanza akapela indirimbo ziwe kwanza tumwumvirize fresh, tusema ni msanii wa kusupport. Ndakubaza, mwaje mu kibazo cyo cy'imiziki cyangwa ikibazo cya sinema? Ikibazo cy'ubusani muri rusange rero, muri rusange. Rusange, ah. Ngo ni babyita ngo imvange. Imvange. Uraja muri restaurant ukavuga ati: "Mpa mélange." Ingorane. Il y a pas, il faut ça, tupige mélange. Njye mfite ururimi rumwe, ufise ururimi ntirujya imvange, reka. Bisigura wewe nturi umuririmbyi. Njye ndi umuririmbyi mbwa muri kano kanya. Kama gasuku Mungu wangu we. Tena kidogo basi. Hera hariya, hera hariya. Reka mbere ko Indirimbo nta ndirimbo mfise, je sindirimba aba. Ndafite indirimbo bitwa Ndarahiye. Niyo ndirimbo iri kuri YouTube, muga ndafite izindi ndirimbo nyinshi ntarapostinga. Ndarahiye irabona ni video hamwe na hari impamvu zituma ivyo byose bikubako, ni kugira ngo urushirizeho guha Imana icubahiro. Birashoboka ko ufise intambara mu rugo canke birashoboka kuba ufise intambara mu rugo ariko hari impamvu, cyangwa ukagwara ukagera kure ariko hari impamvu. Mu gihe urira hari abarirana nawe, abandi bagaca imanza, ariko Imana iguhezagiye, my friends, bose bazovuga ngo twaragusengeye. Si babandi bakugwanya, si babandi bakuvuga, bose bazovuga ngo twaragusengeye. Niyo ndirimbo. Sasa none ako nakapera canke uratanze ubutumwa bwiza? Ya, n'amajambo ari muri iyo ndirimbo. Yaturimbere yacishe muri melody fresh tuyasikiye. Ndarahiye. Ndarahiye. Oya, iyo ndayihevye. Nagerageje kenshi kwihangana ariko ndananiwe. Nagerageje kenshi kwihangana ariko ndananiwe. Ngusabe Yesu mpe akanya gato. Ubwire ikimbakiye ku mutima. Mapenzi matamu kama sali ya nyuki jezi, nikikukosa moyoni nakosa amani. Kazee kabaya. Nakupenda jezi every day, yeah. Forever sitazidi kukupenda. Urumva Nje ntushobora kuririmba. Jaja ngira nawe akantu gatoya twumve ambiance tu tuenjoy abantu baryohewe. Oya naje nagupenda Jesse. Ibyo naje ndabishobora. Mupige. Ndagukunda Yesu. Ndagukunda. Umunyambara urakomeye. Akoze ibikomeye. Oya wewe ibyo bindi byiwawe niyagote ngo niwashe moto. Mimi natani washe moto. Okay. Reka okay. Dukubite basigenda. Kandi rero attention mudema afise création vraiment. Uravye video uravuga ati yego Kira mwana. Mumwegereye. Arira. Oya bro. Arira. Ego tugaruke gatoya mu kiganiro. Erega arira agomba kuvuga. Oya. Oya vraiment nuko indenda gwaye kweli. Gatoya 30 secondes. Yo. 30 secondes only. Soka. Mungu wangu. Abuda mwabona nguye nga. Aje kutwemeza agaragaze ikimubakiye ku mutima abavyeyi n'ababanyi kugira ngo bose babyemeze. Ayo no munsi benga tuwe muri ambiance gusa, ariko ndashaka kumenya filme yanyu mwakiriye lancement officiel nkuko mwayigize special itandukanye n'izindi mwakoze, yakiriwe gute? Filme vraiment abantu barayakiriye neza cyane, kandi yari filme irimwo inyigisho zitasanzwe pe. Yego, kandi barabonye ukuntu twayikoze gutandukanye nuko twaradukora izindi. Ego vraiment. Ego Jaja, igihe umaranye na Rukundo TV si gito, uriko wunguka iki muri kino gihe aho inyungu ubona itandukanye n'izindi wari ufise imbere n'izi? Cyambere cyo ndiko ndunguka ubumenyi mu gukina, kubera urabona ko dukinana n'abantu nyene baba basanzwe babizi bafisemo ubumenyi. Icya kabiri nacyo muri Rukundo TV hari urukundo n'urukundo ndiko ndagungukiramo. Icyo cya kabiri, icya gatatu naho no mu buryo vraiment mu finance biriko biragenda neza. Busitari buragoye, uri umusitari uba mu buzima ubutari ubwiwawe, uriko uvyitegurira gute? Ndiko ndavyitegura gute? Impamvu ni neza nyene gusa aho mfite kubera ataje nzohishikana ari Imana yonyene, ni Imana kandi iriko irabitegura yonyene, ko biravuga ngo mutere intambwe imwe gusa ibindi nzovyimenyera. Intambwe imwe gusa yo kuvyinjira yonyene ibindi ikavyikorera. Yonyene n'ibindi. Ciza, wewe usanzwe wamaze kubicamamare tu, urazwi sivyo? Aho ubaye mu gituranyi wifunga gute nk'umusitari? Nazo abasitari ari abantu usanga bifunga, eske Ciza arifunga canke banaye ni twende tukaye kurigara tupige tucheze kamari tucheze rudo dame maisha endelee? Bo hama abatazi Ciza, je cambere nta nzoga nywa, kandi cya kabiri naco sanzwe nk'ijijwe nta marigara njamwo. Deja ndumuvuga butumwa, ariko benshi ntibabitahura ntibabisobanukirwa. Uvugira ubutumwa mu isengero yihe Ciza? Urusengero, ushaka kumenya urusengero? Nzoze nanje umunsi umwe gusenga pete. Ahubwo kimwe garashobora kuba influencer wanje. Sawa, kimwe ndafise turafise igikorane kuri eglise muko kwezi kw'icumi, ndakwemvise kugira ngo abantu bazobone ibikorwa vyanje ndiko ndakorera mu rusengero. Yega nabajije eglise ni sawa, je nzogutumira gusa uzomenya ishengero umunsi ugize iki ugeze. Dodo, je ndabaza wewe usanzwe uri umuririmbyi kazi kandi ariko arabikora neza. Mu Burundi dufise abarapere bake b'abakobwa, kubera iki utavuga ati reka nshire inguvu cyane mu ndirimbo, ushire inguvu cyane mu gukina film? Bo ngize neza kumbaza iryo jambo. Bo njewe ndafise inguvu nyinshi mu muziki, mugabo hari ikintu cyabanjije kwanza kundibwa mbe ndetse kwanza gatoya mbanze ndagikorera imana kugikora giheze hama mbone kubandanya. Nuvuga ko uno munsi wabanje kwanza kuvuga ati mfate kwanza filme, nikishachoka na sinema niache. Nabikoraga byose, nakoraga sinema, nkakora n'umuziki, byose nabikora. Mugabo rero kuba umuziki hari umwanya munini cyane untwara, cyangwa ari ibintu bintwara par rapport y'isinema. Nabanjije rero kuba ndetse umuziki gatoya, si ukubera sinema, oya, hari ibindi ndimo kwanza, hari ibindi ndimo mu buzima busanzwe mba ndimo kugira ngo bigende neza. Ego, mu gituranye abantu basanzwe bakunda indirimbo ziwawe bamaze kubona ko utayikora indirimbo, usigaye uri muri filme, ntibabona neza yo kumenga uba waraveteye, uravuga ati: "Ana mimi sasa hapa mimi nakufa." Ya, ni indirimbo nazikuze ndi nkina filime, nabanjije filime par rapport y'indirimbo. Mbo sinzi, ntabyo numva bavuga, mugabo usanga babivuga mu mutima wawe ibiki n'ibiki, mugabo nje nije nzi ibanga yabyo. Jaja, warigeze gucibwa intege umunsi umwe n'abantu bakavuga ati: "Wewe hauwezi kucheza sinema, bihebe tu, wicare muhira"? Ya, ntavyo barambarira. Umuryango bamaze kubona utanguye gukina baba bati: "Basi wowe ugiye kononekara." Ya, mbere yuko ndabijamo kwanza namanje kubaza. Numvise ndabikunze, hama ndababaza, ndahabwa uruhusha ca ndaza. Cyane cyane. Ego, uno munsi umubosi yabahaye $100 $100 mwese. Ni mwari abantu benshi cyane uvuga. Umwe wese afise guyiwe. Iyo ni ibanga ryiwe, nje mfise gwanje, n'undi afise gwiwe, n'undi afise gwiwe. Hapo sasa nilikuwa sijaelewa sasa. Jaja, warosa ngahe wanje? Jewe naronse abwiye ni Kanibarizi. Ni mibahasha, sivyo? Icyatumye atashira ku mugaragaro nico gituma nanje ntayavuga icyatumye ampa mibahasha. Ngira ngo asibwiye yuko ujya munsi tugana tubateka kanshi musohotse ugati bana muraduha. Oya, arabizi ko rukundo nyene tuba turi muri rukundo, nta bantu bagirirana n'abandi bahari. Yacaduha mibahasha, avuga ati umwe be vyiwiwe, uwundi vyiwiwe, uwundi vyiwiwe. Kandi hari urukundo mugabo nta banga rihaba. Hari urukundo nyene abantu bakundanye barabwirana twose turi muri rukundo. Nashimye ko bimenya ufite igituma duhereye hajya mwibahasha. Je ndibaze ko rwo hari abantu benshi, ariko ubu muri rukundo twebwe nk'uyu arazi ayo naronse, ujya arayazi, nanjye ndayazi. Muri rukundo nanjye ntimwumva none se abanga none. Ingana ndaha. Uri wo muri ndaha. Ese ndaha muri rukundo none ubu hese ndaha muri rukundo none sivyo? Bantu b'Imana, ino micro afise nta rukundo iriko ndaha gusa TV. Rero je nanjye uno munsi ndaha muri rukundo. Uraha mugabo mu mwanya havugenda. Uraha utahari, uraha urumva ukuguru kumwe kuri muri rukundo, ukundi kuri muri ndaha. Hari umunsi murandondera mukambura? Nta munsi n'ubu. Nuvuga murana namwe nk'umukama. Ni murana namwe kuko umukama ahorana natwe. Yemwe, murumva uno mubeshyi ariko arabeshya mana ngo ari kumwe natwe nk'umukama, reka reka. Ego, kugira ngo turangize iganiro fresh, message ko ariko aradukurikirana, umwe wese atange 30 secondes yo gushikiriza message yumva ko ikintu kiri ku mutima yoshikiriza Abarundi ndetse n'amakungu ariko aradukurikirana. Kameri no kububafu abanza guhereza hirya. Ko kare wari wahereye kwa Ciza. Bisaba ko mu mameri iyo nahereye ifoko nza ndanyura. Okay, nta kibazo. Icya mbere na mbere kambwira abantu bariko baradukurikirana merci cyane kudukurikirana, mwibuka kugira subscribe. Hama nongera ndababwira ati turabashimira cyane ukuntu mudukurikirana muri Rukundo TV, ukuntu mwitwa muriko muratwitwararika mu kuraba filime turiko turakora. Tongera tubatumira kandi gushishikara mu bidukorera, murazi ko ari mwebwe nyene dukoze tuba dushaka kugira ngo mubirabe, mutabiravye ko tutokora. Icyo nico cya. Naherutse Sami atavyara, ubu hasigaye avyara. Urabimubaza none. Nabaje mwe mumwegere. Oya, uramubaza, bijya ni filime tuba turiko turakora. Ego, Ciza, twende basi nawe. Ngo iki wavuze gute burya? Nasavye 30 secondes yo gutanga message wumva ikiri ku mutima kuri wowe woshikiriza Uburundi Vuga ndetse mu Kirundi. n'amakungu. Ariko wowe ushyire mu Amasegonde 30. Ah, amasegonde 30. Okay, segonde rya mbere iragiye pi, irya kabiri pi, irya gatatu pi, asigaye angahe? Okay, ikintu nagomba gushyikiriza abariko baradukurikirana, turabakunda cyane. Gerageza namwe rero mubandanye mukunda ibikorwa byacu nk'uko natwe tubakunda, tubazanira ibintu bimeze neza. Icya kabiri, amazu aratugora, abantu b'Imana, amazu aratugora dukiniramwo. Murashobora kuba muri abafana bacu, mugabo kudutiza inzu bikagorana. Muze murafa. Kandi mukaba ba mbere mu kudutuka mutubwira yuko inzu twakiniyemwo ari y'uburofa. Rero tubasabe muze muraduhereza amazu. Sami tunakuya, muze muraduhezagiza amazu kugira ngo tugire iki, tuyakiniremwo. Ikindi kintu naco, mwibuke Rukundo TV. Rukundo TV niyo ituma ndonka akabunga. Murazi mfise umuryango, gerageza uburyo bwose muze muragira subscribe, bantu b'Imana. Mwibuka na Ciza Comedy kuri za ndirimbo zanje, mugire subscribe. Wanditse Ciza Comedy, usanga nadugije amaboko ku urumva ibintu bica bigenda fresh. Ariko 30 secondes wayirengeje, ahetere nawe ngiye. Ariko ihangane mugabo. Abakunzi ba Ndaha TV, turabakunda cyane, turabashishikariza gukomeza mudukurikirana ku bikorwa byacu dukora, muri aya biganiro byacu, muri aya masinema yacu kuri Rukundo TV. Turabakunda cyane, bisous. Murakoze cyane nanjye kuba mwantije umwanya nkabatakariza umwanya tumwe, ariko twari muri ambiance nyine twiryoherereko. Ariko akabazo kanyuma duce turangiza, no sisi nsezera nuvuga ikibazo giheze duca twugara kamera rucu uzimye, sivyo? Ciza, ama media arabijukiye muri kino gihe, mufise ubufasha bwinshi bwa media, mwibaza ko ari kubera iki? Iki? Media zirabijukiye cyane muri kino gihe, kamvuge TV online nyinshi, mwibaza ko ari kubera kuri ihe mpamvu? Ni ukubera ko dukora cyane. Wewe kari mutako. Oya, ega umwana avutse nsimaka ahite ko agenda ubwo nyine, atambuka ubwo nyine, hoya. Twebwe ubu turakora kandi abona ibikorwa byacu. Ibikorwa byacu kwanza nibyo byigura impamvu mudukurikirana. Mugabo mbere twabasabaga ibiganiro ngo aranyene, mugabo ubu mwe nyine muratwironderera ibikorwa byacu. Sinavuze ko vyikora? Birikora. Birikora. Ibikorwa byonyine birikora, ntituryama, ntituruhuka. Aha nkarabura ndagwaye, ejo naraye kwa muganga, mugabo nemeye kuza kwitere gukina kugira ngo ntimubure ibi ibanezereza, ntimugire iki nawe, kugira ngo ntubure akazi. Reka ndagukunda. Murakoze cyane. Iyo None ndagukunda, ndagukunda tuko. Bakozi bandatsi base barandeheje, ndaronse umugore. Umve umuze wo gufuha ngo baramena amazi ntabimwibwiriye wowe. Oya. Basa agasubire. Akunda Unda akazi ukora, ukuntu witanga. Ndagukunda. Ndagukunda ukuntu ukora, nturi umunebwe. Urakoze cyane.